хоншулар. Салам сизге де, абурлу, сыйлы къонакълар. Яшавну табиатына гёре уллулар тайып, оланы орнуна жагьиллер гелме тарыкъ. Олай гелген, олай бугюн де, даим де болажакъ. Адабият тармакъда миллетибизни айтылгъан шаирлерини ва язывчуларыны орнуна къурумайгъан булакъ болуп яш къаламлар гелегенине сююнмей болмайса. Бир-биревлер айта, алда йимик язагъанлар гьали ёкъ деп. Биз о ойгъа бюс-бютюнлей рази тюгюлбюз. Рашид Гьажимурзаев, хош гелдигиз. Къумукъ охувчугъа Рашид Гьажимурзаев, гечип къоюгъуз, эртеден танылгъан. Ол ким булан да къыйышып, гьаллашып болагъан улан. Ол уллугъа уллу, гиччиге гиччи. Ону булан бираз заман лакъыр этсегиз, яшдан берли бирче оьсген деп эсигизге геле. Рашид ата-анасыны сегиз авлетини бириси. Ол агъаларына, инисине, къызардашларына, дос-къардашларына ва оьзюню яшдан берли къурдашларына этеген абурну гёрсегиз, огъар сиз оьз адамыгъызгъа йимик исинип къалажакъсыз. Заман, мени алгъасатма. Мен язмайман гьар язгъаным эсдиликге къалсын деп. Мен язаман яш оьрюмлер тюз ёлланы алсын деп. Мен язмайман уьйретмеге атам такъгъан гьакъ атымны. Мен язаман танытмагъа, мен язаман танытмагъа танымагъан халкъымны. Мен язмайман арив этме яшавумну, кююмню. Мен язаман танысын деп мени къумукъ уьюмню. Мен язмайман аямагъа жаным, къаным, белимни. Мен язаман аясын деп мени къумукъ элимни. Заман, мени алгъасатма, заман, мени чапдырма, чатакъ салма, йыкъма мени, бармакъларым къапдырма. Заман, мени алгъасатма, язылмагъан йырым бар, миллетиме айтылмагъан, чечилмеген сырым бар. Ол шиърулар язмагъа яшдан берли башласа да, печать этмеге алгъасамагъан. 1994-нчю йылдан берли печатгъа гёрюнме башлады. Ону шиърулары да оьзю йимик саламатлы, бир-экисин охусанг да, оьзю исиндирип къоя. Шиърусу «Яхсай сув», охуй Имамурзаева Зумрут. Яхсай юртум, ортасын эки бёлюп, сен агъасан, Яхсай сув, Яхсай сув. Оьктем кюйде толкъунунг толу агъып, юртумну бир баш сёзю сен, Яхсай сув. Бизден алда аталар да сукъланып, оьктем болгъан сени бир агъымынга. Яшны, къушну, жанланы, жаныварны тарта эдинг сен оьзюнгню янынга. Яшлыкъ гетди, оьсдюк сени ягъынгда, киринип де, чабакъ тутуп сюйгенде. Яхсай сувну кёп къыдыргъан аналар къайтмайгъанда заманында биз уьйге. Рашид Гьажимурзаев гьакъыллы, саламатлы, инг де эсе адамлыгъы булангъы шаир. Школаны битдирген сонг, Германияда аскер борчун кютюп къайтгъандан берли машин гьайдавчу болуп ишлей. Оьмюрюню яртысындан да артыгъын Тюменде оьтгерген. Къумукъ бийив, бийий 11-нчи классны охувчу къызы ва 7-нчи классны охувчу къызы. Сени сююп гюнюм гечге, гече гюнге къайылагъан. Юрегимни сююв ташып, янгы сенсен саналагъан. Алдет мени гёзюнг булан, гече гюнге къарагъан. Алдет мени сен бар ерге, магъа бир зат сорамай. Мени оюм гьар гюнюмде сени булан байлавлу. Сенсен мени яшавумда лап да азиз, аявлу. Алдет мени булар йимик ёлдаш яшав ёлуна. Мен сюемен къонма сени гёгерчинге толуна. Мен сюемен къонма сени гёгерчинге толуна. Ал гетмени етти кёкге сюйсем дагъы алар экен. Гече гюнлер къоюман атсам, сенсиз ашыкъ югюре экен. Ал гетмени болар йимик ёлдаш яшав ёлуна. Мен сюемен къоймай сени ёлдашымны къолуна. Сени сююп гюнюм гечге, гече гюнге айлагъанда, юрегимни сюювю ташып, янгыз сенсен сайлагъанда. Ал гетмени оьзюнг булан гече гюнге барагъанда. Ал гетмени сен бар ерге, магъа бир зат сорагъанда. «Ата юртум» деген шиърусун охуй алтынчы классны охувчусу Акамов. Юртну бир ягъасына гетгенде, гьавасына гьайран болдум одатын. Юрегиме шатлыкъ гьава гирген сонг, оьз-оьзюме инанмай сорадым: «Азиз юртум, даим бизге аявлу, нече гетгенлерден арыгъансан, талгъансан. Хатиринг къалдырып биз гетсек де, бизин даим оьз къырынга аласан. Къайдадыр о сенде хатир къалмакълыкъ, къайдадыр о сенде хатир къалмакълыкъ, даим бизин къанат тюпге алгъансан. Биз унутгъан ата берген къылыкъны, азиз юртум, нече эсге салгъансан». Бизин яшлагъа ана тил бираз къыйын тие. Шону учун болма ярай, ону шиърулары кёбюсю ата юртуна, дос-къардашына, къурдашына уллу сагъынчлыкъ бар гёрюне. Ол тюрлю-тюрлю масъалалагъа, тарбиялагъа, абургъа, сыйгъа, айрокъда сюювге багъышлап кёп шиъру чыгъаргъан. Ону сюювю янгыз тиштайпагъа тюгюл, ата-анагъа, дос-къардашгъа, табиатгъа, къайтмас яшлыкъгъа. Ол адамлагъа сююнч ва шатлыкъ бермек учун яза, яшлар. Шиъру «Анам», охуй Гуцалханова. Анам, анам, азиз анам, аявлу, сени тувгъан гюнюнг булан къутлайман. Бугюнлерде кёп яшланы анасын, оьмюр насип, савлукъ сизге ёрайман. Балаларынг 40 тамбурдан сют ичген, сагъа насип, алгъыш тилей оьмюрлер. Анам, анам, азиз анам, аявлу, сени яшлар пашман гёрме сюймейлер. Дюньяларда бугюн бары балалар аналарын абурласын, аясын, анадай сююв болсун балада, абурлама аналардай баласын. Йыр «Разимен», йырлай еттинчи классны охувчу къызы. Табылмасмы кёбююш юрегингни бир магъа, сюювюнгню сакълап къоймай, ярай сагъа англагъа. Разимен гьар сёзюнге, ойлашмай не айтсанг да, гёзлерим сувгъа толуп, гьар гюн уьйге къайтсам да. Разимен мен, разимен, сёйлемей къарап турма, сени учун разимен халкъымдан алат алма. Разимен мен, разимен, сёйлемей къарап турма, сени учун разимен халкъымдан алат алма. Гьасиретме бир сени, айлан оьзюнге бакъма. Гьасиретме бир болуп, сююв чыракълар якъма. Разимен мен, разимен, сёйлемей къарап турма. Сени учун разимен, халкъындан ала талма. Разимен мен, разимен, сёйлемей къарап турма. Сени учун разимен, халкъындан ала талма. Шулай сююп къуштагъан юрек майларым къуюп, башыма гьеч зат бермей, янгыз бир сени сююп. Шулай сююп къуштагъан юрек майларым къуюп, башыма гьеч зат бермей, янгыз бир сени сююп. Разимен мен, разимен, сёйлемей къарап турма. Сени учун разимен, халкъындан ала талма. Разимен мен, разимен, сёйлемей къарап турма. Сени учун разимен, халкъындан ала талма. Шиъру «Дагъыстаным». Охуй сегизинчи классны охувчусу Ожаева. Сагъынабыз, Дагъыстан, гюзюнг булан яйынгны, сагъынабыз биз сени, гече бакъгъан айынгны, сагъынабыз атаны, къызардашны, ананы, гьар юрюген ёлларынг, салам берген къолларынг. Йылда бир керен гелип, сагъа гелип гетебиз. Шо бир айны ичинде не этсек де этебиз. Арив сен, Дагъыстаным, ёкъ багьана айтмагъа. Сибирге англангъанбыз, болмай уьзюп къайтмагъа. Йыр «Анама». Йырлай Яха Багадиевна. Кёмек эте Билал да. Кёмек эте Билал да. Я не помню, когда пела. Но эти стихи мне очень понравились, поэтому я решила, рискнула. Так что, Рашид, пожалуйста, айып этме, если что. Я пела только в школе, это было очень давно. Анамны сагъынып, сагъынчы сётюп, гелатгъа мингендей геледим гетип. Геледим гёрмеге, билмеге гьалын, гьар жума этедим тапмайлы ялын. Анамны сагъынып, сагъынчы сётюп, гелатгъа мингендей геледим гетип. Геледим гёрмеге, билмеге гьалын, гьар жума этедим тапмайлы ялын. Абзар уьй бош болгъан, сююнчюм битген, тёр уьйде анам ёкъ, дюньядан гетген. Абзар уьй бош болгъан, сююнчюм битген, тёр уьйде анам ёкъ, дюньядан гетген. Анам ёкъ, хош гелдинг, къызым, деп мени къаршылап, гёнгюмню алмагъа энни. Ата да озокъда сюер авлетин, анадыр яшланы дарман-девлети. Анам ёкъ, хош гелдинг, къызым, деп мени къаршылап, гёнгюмню алмагъа энни. Ата да озокъда сюер авлетин, анадыр яшланы дарман, девлети. Анадыр баланы балы, шербети. Анасы бар яшны нюрлюдюр бети. Анадыр баланы балы, шербети. Анасы бар яшны нюрлюдюр бети. Яшайман яшавну телинин бойлап, агьлюсюн тас этген атамны ойлап. Анамны баргюн излермен нече, анамны унутма болмай оьлгенче. Яшайман яшавну телинин бойлап, агьлюсюн тас этген атамны ойлап. Анам бар гюнлени излермен нече, анамны унутма болмай оьлгенче. Анам, сен гетгенсен, сюювюм къалгъан, тогъуз да яшынга жан булан салгъан. Шо сююв гюч бере авлетим сюйме, баламны баласын кёклеге чюйме. Сав болугъуз, сав болугъуз, сав болугъуз. Гьар йыл отпускасына юртуна гелип, бир ай туруп гете. Биз бу якъда яшап, биз эслемей турагъан затланы ол шо сагьат гёре, тюзсюзлюкге бек талчыгъа. Йыр «Дагъыстан». Йырлай Сайха Закарьяевна ва Диана Абдрашидовна. Яйылма бар къышынгда, язны булан гюзюнгде, нече де арив ерде ерлешгенсен оьзюнг де. Бир янынг биле денгиз, бизге байлыкъ береген, ичинде асил балыкъ, яш да, къуш да сюеген. Бир янынг бийик тавлар, огъар къарап талмайгъан, юзюмлер, емиш бавлар, гирсенг чыкъма болмайгъан. Сагъынабыз биз сени, къар явгъан тавларынгны, сагъынабыз, Дагъыстан, гюл-чечек бавларынгны. Сагъынабыз атаны, къызардашны, ананы, биз юрюйген ёлланы, салам берген къолланы. Не якъларда гетсек де, тез-тез къайтып гелебиз. Ана баладай сени гиччи-уллу сюебиз. Аявлусан, Дагъыстан, сенсиз турма болмайбыз. Сени аривлюгюнге сукъланабыз, тоймайбыз. Аз замангъа гелсек де, къонакълардай гелебиз. Сенден арив ер ёкъдур, къайтып-къайтып билебиз. Рашид насипли адам. Сюйген иши, сююп алгъан къатыны, эки къызы ва оланы алты авлети даим ону юрегин шат этип тура. Шолагъа къошум болуп, бош заманда кёп сююп шиърулар да яза. Олар да огъар ругь бере ва бизин дюньябызны безей. Бизин муаллимлер гьали сизин шиъруларыгъызны охума сюеди. Сёз беребиз Эльвира Курашевнагъа. Эй, Яратгъан, англат магъа яшавну. Мени оюм ялан яшлыкъгъа бара. Кёп йыллардан сююп гелген гюнлени ол яшлыгъым бары татывун ала. Ойлар таймай юрегимден сюювде, сагъынчымдан гьар юрегим сакълайман. Ариклерге чыкъгъан сен, билесен, нечик сагъа элим-юртум тарыгъын. Гетди гюнлер, ону булан йыллар да, бар яшлыгъын татлиси аллана. Яхсай сувум шар-шар болуп агъагъан гече-гюнлер къулагъыма чалына. Гёзюм юмсам, яшлыгъым эсге геле, ялан аякъ тигенек табагъаныкъ, уллу-гиччи бири де арты къалмай, Яхсай сувгъа киринме чабагъаныкъ. Мени шиърум чу охуду Алиев. Но бир дагъы да охуп къояйым. Мен чи оьзюмню улан къардашыма багъышлангъанын охума сюйгеним де, болмажакъман охуп. Ят парахат Камил агъам деп язылгъан муну шиърусу бар, бек арив. О саялы мен охуюм, заман мени алгъасатма. Мен язмайман гьар язгъаным эсделикге къалсын деп. Мен язаман яш оьрюмлер тюз ёлланы алсын деп. Мен язмайман уьйретмеге атам такъгъан атымны. Мен язаман танытмагъа, танымагъа халкъымны. Мен язмайман арив этме яшавуму, кююмю. Мен язаман танысын деп мени къумукъ уьюмю. Мен язмайман аямагъа жаным, къаным, белими. Мен язаман аясын деп асил къумукъ элимни. Заман, мени алгъасатма, заман, мени чапдырма, чатакъ салма, йыкъма мени, бармакъларым къапдырма. Заман, мени алгъасатма, язылмагъан йырым бар, миллетиме айтылмагъан, чечилмеген сырым бар. Саида Абдулатиповна. Къысмат, айт да. Къысмат, нечик сагъа энни тынглайым? Нечик сени, айт да, къысмат, англайым? Нечик сени англамагъа боларман? Сагъа тынглап, бир дагъы да янарман. Къысмат, неге, неге шулайсан бизге? Неге булай оьчлюк сени янынгдыр? Къысмат, айт да, айт да, тилеймен сизге, аччы яман гюнлер неге янынгдыр? Неге сени булан, къысмат, бетге-бет сёйлемеге, ёлукъмагъа болмайман? Умутланы сабур сёз, уллуланы сабур сёзюн мен англап, къысмат, сени мен абурлап сыйлайман. Зиярат Руслановна. Айып этмейсиз, шу затны охуп айтайым. Къумукъ халкъны гёзеллиги, бирлиги бары да затдан даим оьрде экенине бир керен де шеклик этмегенмен. «Гел, къумугъум» деген сизин шиъругъуз юрегиме баргъан болуп эшитиле. Баракалла болсун шогъар. Гел, къумугъум, сый этейик къумукъгъа. Яшайбыз биз элден йыракъ сувукъда. Гел, къумугъум, бирлигигиз, тынглагъыз, уллу-гиччи бир-биригиз англагъыз. Юрюмегиз гьар ким айры башына, тарыкъ тюгюл къумукъ экенинг яшырма. Бир-биревге арт бермегиз, къачмагъыз, татывсузлукъ арагъызгъа чачмагъыз. Гел, къумугъум, нелер сизге айтайым, нелер айтып, нелеге сиз тынгларсыз? Къумукълар деп яр салып къычырсам да, къачан къумукъну сиз англарсыз? Гел, къумугъум, къачан бары бу болгъанча арабызда англавсузлукъ юрюжек? Къачан деймен, къачанларда гёзюне къарагъанда англайгъан гюн гележек? Гел, къумугъум, ят ерлерде, ятлыкъда биз юрюйюк бирлик булан сакълыкъда. Къумукъ учун яхшы ишлеге айланып, биз юрюйюк бир-биревге байланып. Гел, къумугъум, англайыкъ яшавланы, яшайгъаныкъ бу дюньяда бир керен. Шюкюр огъар, бизге шу яшавланы аз замангъа сынамакъ учун берген. Ойлашыгъыз, гетген гюнлер къайтмажакъ. Бу дюньядан гетмесге гелгенлер ёкъ. Оюгъузну яхшы ишлеге салыгъыз, юреклеге тюз ёлланы алыгъыз. Гел, къумугъум, намуслу гюн етгенде сиз къачмагъыз бир-биревден арекге. Сабурлугъунг, сюювюнгню къумукъгъа сакълагъыз сиз даимлеге юрекде. Биз тюгюлбюз элибизге ювукъда, Сибирлерде яшайбыз биз сувукъда. Болма герек юреклер бир-биревге, къумукъ халкъым гьар даим де ювукъда. Бир сёз мунда яманлыкъгъа айтылмай, гьакъ юрекден айтма сизге базаман. Юрек салып, охуп, ойлап къарагъыз, къумукъ халкъым бирликсин деп язаман. Оьз гёнгюллю алтынчы классны охувчу къызы, шиъру айтма сюе Ибрагимова Динара. Кюрее бав эсимде бар яш заман, МТС-ни ягъасына ерлешген. Яхсай юртда яшагъанлар билежек, ону жыйма нече адам бирлешген. Мен яш эдим, кюрееси бар заман, анам алып мени бавгъа геле эди. Алмадан чы болмаса да кёп гиччи, балдай татли кюреелер бере эди. Мен гьали шо гиччи яшдан йимик эсиме геле оьзюм охуйгъан заманлар. Барыбыз да, нечакъы да узакъ гёрюне эди, 45 минут олтуруп дарсны битдирегени шонча да узакъ тие эди. Шо перемена къачан болар экен деп тура эдик. Шоланы да бу сагьатда шолайдыр юрегинде. Тек мен бир затны айтма сюемен. Бары да школада охуйгъан заманларыгъыз гетгени де билинмей къала. Яшав да шолай чалт гетеген зат. Но самый кёп эсгережек зат, сиз охуп битген заманда школьный заманыгъызны эсгережексиз. Шу заманларыгъыз сизин эсигизден таймажакъ, сизин памятигизде бары да шу болуп къалажакъ. Мен не къылгъан эдим. Мен гьали гирген сайын гьар заман школагъа гьар бир зат эсиме геле. Шону учун да мен сизге айтма сюеген зат, яшлар, охума герек нече бола буса. Бу гьарсыз, о булай деп айтагъан затлар бары да юрюнде адам оьсюп, школаны битирген замангъа бары да тарыкъсыз хасиятлары да, къылыкълары да къалып, бары да адам бола. Шундан Яхсайдан чыкъгъанланы бирин де гёрмегенмен мен яман ёллагъа тюшген. Сиз де тюшмежексиз, эришсегиз де, тюртюшсегиз де, бары да унутуп къалажакъ затлар. Но самый главный, охума да охуп, учительлеге де тынглап, анагъыз, атагъызгъа да тынглагъыз. Шо биринчи. Адамны эсделиги бир де унутулмай. Сизин яш заманыгъыз гьар заманда гёз алдыгъызда болажакъ. Особенно муна шулай гюнлер, бугюн йимик гюнлер чи бир де эсигизден де таймажакъ. Кёп болсун сизге шулай гюнлер, сиз къарап яшавдан пример алагъан, гёреген, шо адамны яшавун арив ягъына алышдырса тюгюл эсе, яман ягъына алышдырмай. Сизге баригизге де мен арив охувлар ёрайман, савлукъ ёрайман. Бир-биригизни англагъыз, тынглагъыз. Къалгъан ягъына да арив охугъуз. Шолай мен сизге ёрайман ёрав. Сав болугъуз. «Заман, мени алгъасатма» деген китабы ону уьчюнчю китабы. Ондан алда «Мени йылларым, мени байлыгъым», «Айып тиймес» деген китаплары чыкъгъан. Ону китапдан китапгъа оьсегени гёрюне, шиъругъа янашагъан кюю, огъар ой берип гьасил чыгъарагъаны тергевюнг тарта. Биз бугюн Рашидни къутлап, къаркъарасына савлукъ, яшавуна насип, яратывчулукъ ёлуна буса уьстюнлюк ёрайбыз. Шу йырны да Билал Ибрагимов сизге багъышлай. Биз Рашид булан бирче шу школада охугъанбыз параллельно. Бу йыл 30 йыл битди, по-моему. Биз, тюгюл, битгени. Гьа, 40 битди, о, эсибизден тайып бара, уже уллу болгъанбыз. 40 йыл битди шу школаны битгени. Тек китапларын мен бирисин Алавдиннен алып охугъанман, гьали бусун да алып охудум гетген жума, къыдырып-къыдырып. Шу Рашидни любой шиърулары да, бираз ойлашып къараса, бары да йыргъа айландырма ярайгъан кюйде. Бек арив, шу Алихан да, Наида да шуну шиъруларын йырлар этип йырлай. Бир тилевюм бар Рашидге, муна шугъар бир кюй тапгъанман оьзюм. Шону шу Алихангъа да айтып, бир аранжировка этип, шу кюйде йырласа шу йырны, «Яхсай сувум» деген, арив, арив эсде къалажакъ, гележек яшларымныгъа да эсделикге. Бир уьч куплетин айтма сюемен, тогъуз куплетден шо. Мелодиясын ушатсагъыз, шону айтарсыз. Яхсай юртну эки бёлюп агъасан, Яхсай сувну ийиси бар агъасан. Юртлуланы юреги къаш гёзюсен, не ерде де айтагъан баш сёзюсен. Бизден алда аталардан юклангъан сувларынгда ялын табып санына. Яшны къушну жаланы жаныварны мукълатысдай тартасан сен янынга. Яшлыкъ гетди оьзюнг сени ягъадан, ирингенде чабакъ тутуп сюйгенде. Яхсай сувну кёп къыдыргъан аналар къайтмагъанда заманында биз уьйге. Яхсай сувну кёп къыдыргъан аналар къайтмагъанда заманында биз уьйге. Шуну бир арив аранжировка этип, шолай йырлатсанг, шу Яхсайгъа.